Léif Matbierger, léif Matbiergerinnen, et ass mir eng Freed, Iech zum Schluss vum Joer puer Wierder un Iech ze riichten. D'Joer, dat mär hannert eis loossen, huet eis nees gewisen, wéi wichteg Zesummenhalt, Solidaritéit a Respekt an eiser Gemeng sinn. Dëst Joer war geprägt vu villen Erausfuerderungen, mee och vu schéine Momenter. Zesumme mam Gemengerot, eise Mataarbechter a Mataarbechterinnen an de ville Benevollen hu mär vill Projeten op de Wee bruet, déi d'Liewensqualitéit an eiser Gemeng verbesseren, an der Infrastruktur, am soziale Beräich, an der Kultur an am Ëmweltschutz. Et war en aussergewéinlecht Joer, wou mär awer och vill zesumme gefeiert hunn. Zu ganz ville Leit hu mär dem Laura Thorn d'Daume gehale beim ESC. Et war en onvergiessleche Moment, esou vill Leit op der Gemengeplaz ze gesinn, déi eist Schëfflenger Meedchen ugefeiert hunn. Dem Organisateur, dem Folklorama, nach emol e grousse Merci. 2025 war awer och e Joer vu ville Wiesselen. Lëtzebuerg krut en neie Grossherzog, de Guillaume. Mir wëllen awer och hei vun dëser Plaz dem Grossherzog Henri, deen och e puer Mol hei d'Schëffleng war, e grousse Merci ausschwätze fir dat, wat hien all Dag zum Wuel vum Lëtzebuerger Land gemaach huet. Eisem aktuelle Grossherzog, dem Guillaume, wënsche mir eng glécklech Hand beim Leeden vun eisem Land. Eise Buergmeeschter Paul Weimerskirch ass no ville Jore Kommunalpolitik, no 8 Joer senger Fonctioun als Buergermeeschter, a seng wuelverdingte Pensioun gaangen. De Gemengerot huet him den Titel vum Éierebuergermeeschter zougesprach, ech menge méi wéi verdingt. Zënter kuerzem hu mir an eiser Gemeng awer och erëm e Minister an eise Reien. Dat war definitiv déi gréissten Iwwerraschung, mee ech zweifelen net drun, datt de Marc Spautz dat néidegt Fangerspëtzegefill huet, fir duerch déi schwiereg Dossier ze féieren. Vill Projeten hunn eis dëst Joer begleet, verschiddener wäerten d'nächst Joer ofgeschloss ginn. D'Parkhaus am Zentrum, d'Haus Kassen, d'Lydie Schmit Schoul wäerten d'nächst Joer ofgeschloss sinn. Wichteg Chantieren fir eis Uertschaft, déi zu enger besserer Liewensqualitéit féieren. Am neie Joer wëlle mir weider an d'Zukunft investéieren, an nohalteg Projeten, an eng staark lokal Wirtschaft, an eng Gemeng fir Jonk an Al. Duerfir investéiere mär och d'nächst Joer ganz vill Geld. Mir wëlle Brécke bauen tëschent Generatiounen, tëschent Kultur an Iddien a mir wëlle weiderhin eng oppen a lieweg Gemeinschaft sinn. D'nächst Joer feiert d'Gemeng selwer Gebuertsdag. D'Gemeng kritt 150 Joer an dat soll gefeiert ginn. Loosst Iech iwwerraschen, et ass sécherlech fir jiddwereen eppes dobäi. Léif Schëfflenger, léif Schëfflengerinnen, am Numm vum ganze Gemengerot wënschen ech Iech schéi Feierdeeg an e gudde Rutsch an dat neit Joer.